Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya nĩ na wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa. Nĩsyelilika mwendo wa saa 7 masaa maseo mavika ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Twĩ wa thanthatũ wa matukũ 10, mweinĩ wa 12, mwakanĩ wa 2022, mwaka wa ina ũthela. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtunga. Twĩambĩa nĩ kana amwe ma atongoi kuma kyamanĩ kya Wiper, evo ngavana Wavinya Ndeti wa Masakũ, mũnini wake Francis Mwangangi, katĩ wa angĩ, nĩ maleanile na ĩtambya ya ene nthĩ kũsyoka kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, maiweta kana ve nzĩa ingĩ mbingĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtonya kũtũmĩa kũlũnga atongoi kana ũtongoi wa Kenya Kwanza. Atongoi aa ĩngĩ nĩmaleanile na ĩtambya ya mbaĩ ya Mũkamba kũvenwa malĩ nĩ atongoi anene silikalĩnĩ, na mũno ene nthĩ ma Masakũ kũvenwa itheka kwa nzĩa sya ũlũsani, o ila atongoi maĩle itha ngelekany'o kwa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nĩwe wĩ na ĩ ngewa. Matongoew'e nĩ ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, atongoi aya kuma kyamanĩ kya Wiper nĩmaendeea na ũleana na ngusanĩsyo katĩ wa atongoi na ene nthĩ, na ila maweta ta itonya kũtũnga maendeeo isionĩ sya Ũkamba na ĩtina, na kya vata nĩ kũendeea na ũthũkũma ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Na Kalonzo witũ nĩwendete mũuo. Ithyĩ tũikwenda syĩndũ sya ũtũetea kyaũ? Thĩna. Mathĩna ala tũneethĩie vava already nĩ maingĩ kwitũ. Kwoou twĩenda mũuo, tũvange syĩndũ sitũ nĩ kenda Masakũ yitũ yĩendee. Tuendelee kuomba ni kwa ajili ya Kenya. Nĩnaendie Southern Sudan na nĩnamanya kana kaũ nĩ mũthũku. Kwoou tũikatate kwenda nthĩ yitũ yĩse kwĩmbwa na kaũ, nũndũ kũu kwitũ kwĩ maendeeo, na keka kũi mũuo, tũyĩmbwaa maendeeo. Kwoou tũikaaĩtĩkĩle kaũ, kĩla kĩvo tũvoye nũndũ wa mũuo witũ ũendee. Asante. Vaa nĩmoneka maenda ũthi ũtee na mũvango wa kwĩthĩwa na mĩatĩanĩo kuma atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei. Maiweta kana nĩ ĩlungu ĩnini yavĩta ĩtina wa ũsakũani mũnene, na vai vata ene nthĩ makaendeea na ũlikwa maũndũnĩ matamatethya. Kũtũnga andũ aa manakũnie kula the other day, kũmatũnga vaa, mambĩĩe, yu ndĩtĩ mamũsyokie matũsakũa. Atasyoka tĩmaete vaa streetinĩ yu maandamanonĩ, andũ anĩa, tĩmaete vu, vaa streetinĩ yu. Tĩyũlea. I agree with you, tĩyũlea. Lakini katika atongoi aa onthe ma kĩtaiva, nyie ndi mũndũ naasya ndaaminĩka. Lakini nĩsĩ Kalonzo wa Musyoka nĩwaminĩka. Natoa kuambia wananchi tuelekee kwa barabara, tuandamane, tuongeleshane. Tunakubali hayo yote. Lakini lazima tujiulize, kama nchi, tumetoka kwa siasa juzi. Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto na serikali yako, tulizeni boli, mfanyie wananchi wa Kenya kazi. Hii maneno mingi, wananchi wanangojea mteremshe unga kutoka 200 ukuje 100. Nĩmaendeea na mũkatha mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ta mwĩthĩanu kũkwatany'a nthĩ ya Kenya, na kana ve matambya angĩ maĩlĩte kwoswa nĩ atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei kana ovisani matonya kũsũngĩa mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ya Kenya. Makakwatana na mũtongoi witũ Kalonzo wa Musyoka, maũndũ ala ti ũraise ta Azimio, tyo tũma-address, tyo ũthi vaa maandamanonĩ. Ya, tũsũvĩe andũ amwe, ai, ye ngewa ya maandamano. I think let's have a sit, and I know Kalonzo wa Musyoka ũndũ nĩmwĩsĩ mũndũ wa mũuo, mũndũ wendete ngwatanĩo. I think vamwe na clergy, he can bring these people, all of them together on a table under chairmanship ya clergy, na tunaendelea, tunazungumza mambo yetu hapo, tunasonga mbele. Yu nĩmakũlya mbaĩ ya Mũkamba kũendeea kwĩthĩwa vamwe namo atongoi kuma isionĩ sya Ũkamba kũtetheesya ene nthĩ kũkwata maũndũ ala matonya ũmokĩlya nthĩnĩ wa maendeeo, na mĩlati yonthe ĩla ĩkwambĩĩw'a nĩ silikalĩ nene yĩthĩwe yĩ ũunĩko kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Ũu nĩw'o ngwenda kwasya, nũndũ mbaĩ ya Mũkamba nĩ mbaĩ yĩsĩwe ta mbaĩ ya mũuo. Twĩtĩkĩle, twĩtĩkĩle, tiendee kwĩmbwa ti andũ ma mũuo. Tiendee kwĩendeea kwĩmbwa ti andũ ma mũuo. Nũndũ o na mũtongoi wa mbaĩ, mũtongoi wa kyama kitũ kya Wiper, nĩ mũndũ wa mũuo, nĩ mũndũ wendete kũete andũ vamwe. Ala ĩtheeye all the way to Mwala ũndũ yaĩlĩte kũi. Ĩkaume vaa ĩvike vaa Tala ĩtw'ĩke ndĩvika Kangundo, na ndĩtheea Mwala. That highway, let us open Ukambani, the whole of it. Kĩu nĩkyo kĩsa ũtuma an investor auma Ilovi na atembeete aendete Mwala one vandũ vaa Kĩtheka waka factory yake, andũ ma vaa tĩkakwata mawĩa. Nĩ vala atongoi aa maumanĩa na vinya atongoi kana anene nthĩ ala maendee na ũnyamasya ala angĩ na kũmevena itheka syoo, na mũno vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ. Maimwenda President William Ruto kũlea ũsisya na ĩtina na kũsimana na nzangili kana avenani ala maendee na osa mĩũnda ya ene nthĩ. Kuna watu wamejifunza kwenda pale Nairobi, wanakuja kuchukua mashamba yetu. I want to tell you, your time is over. Whether you get a paper or what, utakaa na makaratasi yako, tutakaa na shamba. Nĩtakwatĩanĩa, mekale na mathangũ na twĩkala na kyaũ? Na mĩũnda itũ nũndũ methi kũya makosa mathangũ, movũngũ, ũkesethĩa plot yaku yekie ata? Plot yaku yosiwe. Ũkwĩ, nĩ kaswii ka Mau Mau na ndiw'ie tũkũthi. Tunawaangalia na tunawaonea 18. Fanyia wananchi kazi. Juzi na jana nimesikia rais ukisema, "Nikipata mtu amejenga kwa ardhi yangu, tukae chini tuongee." Mtaongea nini na mwizi? Mtaongea nini na mwizi? Kama mtu anajua amejenga kwa ardhi ya mwenyewe, bomoa nyumba. Si akienda kujenga alikuwa anafanya search? Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũyumbe wa Matungulu Stephen Mutinda Mwele nĩũwetie nĩ ũtanu mũnene kwa Kenya yonthe ĩtina wa kũtangĩĩa mathayũ ma makili ma ene nthĩ kwa kũkitĩa kĩnandũ kya NGCDF ĩtina wa kwĩthĩwa kĩnaĩ kĩnavyaĩwa itheka. Mwele eweta kwĩsĩla kĩnandũ kĩĩ yu meĩthĩwa na ũtonyi wa kũsyũkya mĩlatĩ ya maendeeo ĩla ĩnaĩ ĩnaũngama na kwambĩĩsya ĩngĩ nzaũ isionĩ syoo, vala maĩlĩte kwambĩĩa kũkwata bilioni 40 kuma mũvĩanĩ wa kĩnandũ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Benjamin Mwaka ena ĩ ngewa. Nthĩnĩ wa ilungu ya myei ĩtatũ kuma ayumbe mavĩthw'a, ĩsyĩtwa ya mũyumbe wa Matungulu Stephen Mutinda wa Mule nĩ yĩmwe ĩtesa kũla ilĩkonĩ sya amanyĩw'a aingĩ ikono syonthe sya nthĩ ĩĩ, ala kĩnandũ kya NGCDF kĩthĩĩtwe thaavu savalĩnĩ ya kĩsomo kyoo kwĩsĩla nzĩa ya basali. Mule ethĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũsukumĩa kĩnandũ kĩĩ kĩmĩwe nesa kĩ-mĩao, na kwa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa mbunge mwaka ũũ, eweta ũyĩ ũthũkũmi wĩ laisi kwa ayumbe ala amanyĩw'a aingĩ mamekwatasya kũtw'ĩĩkwa sekitanĩ ya kĩsomo. Kĩmako kyakwa kĩnene nĩ syana mbingĩ mũno ila imwe itaneka mĩtiani, ingĩ syĩkie mĩtiani syuma mũsyĩ nũndũ wa kwaa school fees, nũndũ wa kĩnandũ kyu kĩte kĩnengane. Kwoou no nasye wĩ ũthũkũmi wĩ mũito. Nĩwaweta kwake nĩ ũtanu kwĩw'a ĩtina wa kaũ ũla we mwene ũũtongoesye wa kũkitĩa mwĩano wa kĩnandũ kĩĩ. Yu tũivika mweinĩ wa mbee mwaka ũkĩte, mũvĩa wa kĩnandũ ũkanengana mbee wa silingi bilioni 44.8 kũtetheesya mawĩa ala mbesa ii itũmĩkaa kũthũkũmĩthya ilionĩ mbunge. Twĩũka ũtw'ĩka twavika January tũsyoke, mentha malilizĩte vakuvĩ bilioni 44 ila tũtonya amba ũtũmĩa kũ make sure syana isyasyoka sukulu. Ndienda nasye credit syũke kwa Mheshimiwa Mule. We ũla wakwa naĩle ũtethya nĩnatethisye. Ngai nũwene na mwene nthĩ nũwene. Mũyumbe ũũ wa Matungulu nũweta kĩnandũ kĩĩ yu kĩĩthĩwa kĩyĩaanyw'a kwĩanana na ũalyũlo mweũ wa NGCDF wa mwaka wa 2015, vala ilio mbunge yu ikakwataa mbesa kwĩsĩla nzĩa ya ũai kwĩanana na ward ila yĩ nasyo. Mbesa sya CDF ti ikwata sianene. Ve constituency syĩnthaa mbesa syĩ ĩũlũ na constituency syĩnthaa mbesa syĩ nthĩ. Na ĩsu nĩ formula ya ĩkũete kĩla twĩtaa equity katika distribution ya resource ĩno. Kĩla tweekie ũka ũkethĩa constituency ĩmwe yĩna ward itatũ, na ndũka Matungulu ndwĩthĩa kwĩ ward itano, na ũikilanĩlya ũithi constituency ĩna ward nyanya, twianana. Na yu mbunge ĩkwatiw'a ũsyokethya ĩngĩ ĩtina wa sikũkũ ya Kĩsimisi na ũthyũmũo mũasanga. Mule nĩwathingila kũvikĩa oyu ateti ma Azimio vaa mbungenĩ ya katĩ nĩmathũkũmĩte wĩa woo nesa ĩtina wa kũũngama na ĩvĩndĩ ya mũongo na kũleana na kũthooa kwa mbemba nthĩ sya nza, o ũndũ ũmwe na kũthokw'a vaa Kenya kwa mbemba sya GMO. Nũnoonie twaleana na ngewa ya kũete mbemba kuma nza, mbemba syaĩle ũwa sya mwene nthĩ, na cabinet ĩnekala nthĩ. Nĩnatwĩthukĩĩsya, ndĩneethukĩĩsya mũlengo wa Kenya Kwanza, ĩneethukĩĩsya opposition, nũndũ opposition ithyĩ tũnalea mbemba sietwe. Twasyoka twalea ũvoo wa mbemba sya GMO, na koti yaũngamya kũetwe kwa mbemba sya GMO. Kwoou wĩa witũ nĩtũendee na ũtethya. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kavindanĩ kaa, sukulu sya mũsingi ikwĩkwatĩw'a kũendeesya mũtalatala mweũ wa kĩsomo wa CBC kwa sukulu sya junior secondary. Ĩtina wa mwolooto wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, sukulu sya mũsingi sub-kauntinĩ sya Kibwezi, Makĩndũ na Nzaũĩ nĩvatonyeka ikatũmĩa nyũmba sya kwĩkĩa ũkunĩkĩli kana laboratories sya sukulu sya sekondalĩ ila syĩ vakuvĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya kĩsomo kĩu nĩkyaaĩla. Ũu nĩ kwĩanana na mũyũmbe wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwingi Mutuse, ũla aineena ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kĩ mwanya na ene ianda ma kĩsomo sub-kauntinĩ isu itatũ. Waweta kwa masukulu ma mũsingi ala mate na sukulu sya sekondalĩ vakuvĩ nĩmeũtetheew'a kwĩsĩla kĩnandũ kya CDF kwamba kana kwaka nyũmba syoo sya kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũkunĩkĩli. Kennedy Mũlinge ena ĩ ngewa. Kyumwa kĩvĩtu, President William Ruto ananenganie mwolooto kwa amanyĩw'a ala maneekie kĩlasi kya grade 6 walany'onĩ mweũ wa kĩsomo wa CBC kũendeea kũtiala sukulunĩ ila manaĩ sya mũsingi kwa kĩsomo kya junior secondary, kũu aimenda ayumbe ma ilio mbunge syonthe 290 sya vaa Kenya kũkwatĩanĩa na ene ianda onthe ma kĩsomo ilio mbungenĩ syoo nĩ kana kũĩkĩĩthya kana kĩĩ nĩkyaĩla. Sub-county directors ma kĩsomo sub-county-nĩ sya Kibwezi, Makĩndũ na Nzaũ na deputy county commissioners ma sub-county ii ila iseũvĩte kĩlio mbunge kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmatoeisye kĩkalo kĩ mwanya na mũmbunge wa kĩlio mbunge kĩ Mwingi Mutuse na ngwatanĩo ya anene ma sukulu sya mũsingi kĩlio mbungenĩ kĩĩ kũneenanĩsya ũndũ wa kwĩkĩa maũlany'o ma kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kĩĩ nĩkyaĩla. Mkutano ulikuwa ni washikadau ambao ni wa kuendeleza mtaala wa CBC wa daraja ya 7, wale wanafunzi wametoka grade 6 kwenda grade 7. Ulikuwa umeandaliwa pia na maofisa wa CDF ili kuhakikisha tumejengewa maabara na madarasa na pia yale mambo ambayo yatawezesha vizuri sana kuendeleza kiwango cha elimu cha grade 7. Kĩsomo kya junior secondary kĩkĩthendeesw'e katika primary school ila inaĩ vo, na ve masomo maingĩ ala mekwĩthwa maisomwa, na yĩmwe ya masomo asu nĩkwĩthĩwa yĩenda vandũ ve na lab, nĩ kenda syana wĩthĩe nĩsyavundĩsw'a ũvoo wa lab itanesa ũthi secondary ĩla nene. Na primary sitũ ĩndĩ mwĩsĩ syĩthwaa na lab. Na kwoou twĩũmbanĩte ũmũnthĩ ũũ nĩ kenda twambĩĩe kwĩsilya syana ii siũka, nũndũ sukulu ikavingũa matukũ 23 ma January. Siũka ũthi sukulu matukũ 23 January, sikaumya lab va? Katĩ wa mawalany'o ala maneenanĩw'a me ũndũ wa amanyĩw'a ala meũkĩlanĩlya kũthi grade 7 sub-county-nĩ ĩĩ makethĩwa matonya kũtwaĩĩsya maũkunĩkĩli moo kana practicals. Ene ianda aa maĩtĩkĩla na amanyĩw'a aa ta makatũmĩaa nyũmba sya kwĩka ũkunĩkĩli sya sukulu sya sekondalĩ ila syĩ vakuvĩ, ilovia sya kĩnandũ kya CDF ila syambĩĩsya kũthaĩkĩwa Wakatano ũũ, nasyo siitũmĩka kwaka laboratory sukulunĩ sya mũsingi ila ite na sukulu sya sekondalĩ ũkuvĩnĩ. Sukulu ila syĩ vakuvĩ, primary ila syĩ vakuvĩ na secondary, ikatũmĩa lab ila syĩ katika secondary. Na twasisya nĩ kenda katika kĩnandũ kĩla tũnokitĩaa kya CDF, tũsisye nĩtũtonya kũkwata lab katika masukulu amwe. Tũendee nĩ kenda wĩthĩe kĩla sukulu nĩyakwata lab nĩ kenda syana sitũ ila siũthi junior secondary, ĩla yu nĩyo kĩlasi kya mũonza, kĩkethĩwa kĩ kĩlasi kĩla kĩnaĩ kya mũonza na nyanya, yu kĩkethĩwa kĩ kya primary, kĩkethĩwa kĩ kya junior secondary, wĩthĩe nĩmasoma nesa katika vandũ matonya kũsoma masomo ala mekwendeka na maikwata ũtũĩka ũla wĩanĩe. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kĩla mawalany'o mbeange na mũno ma ilasi mekwenda kwongela masukulunĩ onthe ma mũsingi vaa Kenya, nĩ kana kũĩkĩĩthya nĩmakumbatĩlya ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala me ungu wa walany'o ũũ wa imbya wa kĩsomo wa CBC. Mũtuse waweta ta ambunge nĩmekwĩthĩwa maikwatĩana na silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩsomo, nĩ kana kũĩkĩĩthya ilovia mbeange nĩsyatengwa kwa ilanja mawalany'o aa ma ilasi. Tumeangalia pia maneno ya madarasa na tukaonelea kwamba wale ambao wametoka darasa la 8 sasa mwaka huu, pahali walikuwa wanasomea, ile classroom ambao walikuwa wanasomea, hiyo ndio itatumika na wale junior secondary ambao wanatoka class 6 kwenda class 7. Wale wako class 7 wakienda 8, ile 7 inaachwa ikiwa bure, kwa hivyo wao watasomea hapo, na tutaangalia jinsi ambapo tutapata fedha ndio tuweze kutengeneza hizo madarasa kwa kutumia fedha kidogo, kutumia mafundi wetu wa nyumbani, kutumia gharama ya chini, ndio tuweze kutengeneza hizo darasa zikuwe katika kiwango kizuri ambacho watoto wetu wanaweza kujivunia wakati wanasomea huko. Ken Mulinge, Mũtongoi TV, kuma Makĩndũ, kauntinĩ ya Makueni. Athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmatĩisye kũtwaĩĩsya mũkomo kuma wa kwambĩlĩlya ũkite kethĩwa silikalĩ ya kaunti ĩsu ndĩĩthĩwa ĩmaĩvĩte mĩsaala yoo ya ĩlungu ya myei ĩlĩ. Athũkũmi aa nĩmatũlile mũtĩ ngavana wa kaunti ĩsu kwa kĩla meũteta ta wĩthĩĩtwe aimeta syĩkalo kĩvathũkany'o na kũmakenga kana nĩmekũĩvwa, maiweta kana yu mayĩtĩkĩla kũkengwa ĩngĩ, vala maumisye wĩtano kwa ekali ma kaunti ĩsu kũmantha ũiiti masivitalĩnĩ ma kĩene kyumwanĩ kyũkĩte. Angelina Mose nĩwe wĩna ĩ ngewa. Aineenea sivitalĩnĩ mũnene wa kĩsũanĩ Coast General, Stanley Mwailoho, na ũla nĩ trustee wa ngwatanĩo ya athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaelesya kana ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo na ngavana wa kaunti ĩĩ Abdulswamad Sharif Nassir kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo wĩnavikĩe kũsyaa matunda, aiweta kana ngavana anathanie kũmaĩva mũsaala wa mwai ũmwe na ũla nĩ wa mwai wa 10, na kũĩva ũla wa mwai wa 11 matukũ 5 ma mwai wa mbee mwakanĩ twathi wa 2023. We had been going to those offices several times. By virtue of us calling a strike notice, it's not by accident or anything. We have exhausted. Whenever you go for meetings, you are given a timeline. Ninataka hii meeting iwe dakika 10. Are you getting the point? Nataka hii meeting iwe short and short. So tukienda, we don't talk. Ni kama vile TV inakuambia, huwezi kuijibu. Unasikiza news and you walk away. Ĩngĩ nĩmawete kana kũseleswa kwa mĩsaala yoo kwambĩĩsw'e nthĩnĩ wa ũtongoi mũvĩtu, vala maweta kana wa kwambĩlĩlya ũkĩte wavika mataĩvĩtwe mĩsaala yoo ya kĩlungu kya myei ĩlĩ, na ũla nĩ mwei wa 10 na wa 11, makatwaĩsya mũkomo vala ene nthĩ makũlw'a kũmantha ũthũkũmi wa ũiiti masivitalĩnĩ ma private. The message is clear, so that they should not start blaming they were not informed. We have informed them through you people, and you'll give it a clear message. The other thing is about the 1 month salary. Let the governor know that even if it's to pay 1 month salary, Meli Shangwananga, we are to get 2 month salaries. Hata akileta mwezi mmoja, bado strike inaendelea. Remittance, hata akileta miezi miwili, remittances hajalipa, bado strike inaendelea. He has to fulfill everything. One thing he needs to know that he is new in the office, na hatutaki atuzoee. Kavindanĩ kau nĩmatũla mũtĩ makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ, o vamwe na ndongoi kauntinĩ ĩĩ kwa kũkilĩĩlya vata ũsu. When you are hungry, how can you treat a patient and mentally you are not healthy? Physically you're not healthy. Socially not healthy. How do you do that? Nitakuua instead, because I'll give you the wrong medicine. I am not motivated. I'll give you the wrong medicine. You treat me, I treat you. Give me my rights, I treat you. Adhere to whatever is there. The Constitution of Kenya is very clear. At the end of every month, one has to be paid. Hiyo iko kwa constitution. He does not stay in another Kenya. Even if he's the governor of Mombasa, it does not mean that he's away from Kenya. The constitution is one and he knows it. Whether he was handed over nini ambayo iko mzuri, financial nini ambayo iko mzuri, he knows it very well. Akishindwa, ajue la kufanya. Tunakwambia, all those meetings will be going with the governors. Ametudanganya. Mshahara ni kesho, ni kesho kutwa, ni next week. What I can tell you is, there's a msemo inasema, if you go for a date and you have been raped, next time you go for a date, you wear a metallic pant. As I speak, I am wearing my metallic pant on me kwa sababu I don't be raped again by the governor. Sasa, alipe mshahara tena. O na ũu wĩ vo, ngavana wa kaunti ĩĩ Abdulswamad Sharif Nassir aineena ovisinĩ kwake nĩwathana kũseũvya mũtalatala mbungenĩ ya kaunti ya Mombasa kũĩkĩĩthya kana silikalĩ yake nĩyeekĩa saii na kwĩw'ana na mĩvĩa kĩvathũkany'o ya ilovia kũmina mathĩna ma mũthemba ũũ. Within those same period of time, all arrears zile za pay as you earn have already been paid, 365 million. Within that same period of time, we've already negotiated with financial institutions as we are speaking right now, hivi tunavyoongea. Because of the fact that lazima tuweze kufuata sheria, we have requested County Assembly waitwe for a special sitting ili hii agreement ambayo kwamba tuko nayo this week County Assembly iweze kufanya, so that within our first 100 days of office niwe na tayari nimefanya mpangilio. Vakuvĩ athũkũmi ma ũima wa mwĩĩ mĩvĩanĩ yonthe 1500 nĩmakũnĩkĩtwe nĩ kũselesw'a kwa mĩsaala yoo. Ngĩlivotĩa vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngewa ĩsu ya Angelina Musee nĩ kũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩitonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all wealth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengi Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o, makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtwinzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩ makwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV Nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye ĩmwe. Ngwatanĩo ya atandĩthya ya Chamber of Commerce ũvonge wa Masakũ kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo Mũtavi Kĩthuu nĩyenda silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũsesei ĩlũlũmĩĩlye ũthũkũmi na kũmina syĩko sya ũvungũlu wa mũuo ila syĩthĩĩtwe syĩ mwĩw'a kwa atandĩthya aingĩ kauntinĩ ya Masakũ. Mũtavi nĩwenda maovisa ma volisi kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ nĩ kana kũsiĩĩa mĩatĩanĩo ta ĩla ĩnakũsĩĩwe kyumwa kĩĩ, ũtalo mũnene wa atandĩthya ũitalany'a wasyo ĩtina wa kũvithũkĩwa nĩ amanyĩw'a kuma kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Masakũ ala manavulanĩte na ene nthĩ aingĩ. Mũtavi Kĩthuu, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya, Kenya National Chamber of Commerce and Industries, elesya kana atandĩthya nĩmaendee na ũtalĩlĩla wasyo kumana na maandamano ala manakũsĩĩwe kyumwanĩ kĩĩ kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Machakos University. Yĩ mũkomo na syakimanga nduka na syaananga syĩndũ mbingĩ. Nĩtwonie wasyo mũno mũno ta andũ ma biashara, nũndũ andũ aingĩ nĩmanavingie matuka kwa mĩthenya ta ĩtatũ, nũndũ strike ĩna ya mĩthenya ta ĩtatũ, na andũ aingĩ maũmĩa, na biashara imwe syavingwa nũndũ wa kwoswa syĩndũ nĩ students ma university, na andũ angĩ manalikĩile o kuma o kũu ũtee. Kwoou nĩtwenda ũkũlya silikalĩ, silikalĩ ya county ĩkwatene na silikalĩ ĩla nene, nĩ kana mongeleele ũsiĩĩi mũno mũno nũndũ wa andũ ma biashara, na ethĩwa nĩ ve kĩndũ kĩla kĩũtuma syana ii syuma ilasinĩ ikalika streetinĩ, kĩndũ kyu kĩisiw'a na mĩtũkĩ nĩ kana wĩse kwĩthĩa tũyĩtha na ũvungũlu wa mũuo ĩngĩ, kana kũsyokea syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Nĩ kumana na kĩĩ vala ĩngĩ mwene kĩvĩla ũũ wenda volisi mũsyĩnĩ wa Masakũ mathĩnĩkĩe mathĩna ala manakonanaw'a na maandamano asu na kũtũngĩa ĩngĩ mũuo na kũmina vyũ isanga sya ũvungũlu wa mũuo ila inaũthothee maandamano asu. Nĩtwĩsĩ nĩkwĩthĩĩtwe na insecurity, na nĩtwĩsĩ twĩ na security apparatus itonya kũsiĩĩa maũndũ ta asu. Kwoou nĩtũkũlya nĩ kana maumĩle kwa wingĩ nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmatũngĩĩa ũvungũlu ũsu wa mũuo. Kũu twelekele ĩvindanĩ ya maũtanu ma sikũkũ ya Kĩsimisi, na ĩvindanĩ yĩla ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũtambũkaa kuma kona syĩ kĩvathũkany'o, mwene kĩvĩla ũũ nĩwendaa maũndũ ma ũsesei maendee na ũtw'ĩĩkanw'a nĩ kenda atandĩthya kwĩthĩwa na ĩvinda yaĩlu ya ũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Yu nĩtwalika ĩvinda ya sherehe sya masikũkũ, kwambĩĩa ũmũnthĩ kũiũvika ĩtukũ 1 ya mwei wa mbee, na nĩtwĩsĩ nĩkwĩthaa na ũvungũlu wa mũuo. Nĩtwĩsĩ kwĩ andũ amwe mosaa ĩvuso yĩu nũndũ wa kwananga syĩndũ sya andũ, kana kwovya andũ nzĩanĩ, kana kũmavena syĩndũ. Na ithyĩ ta andũ ma biashara, nĩtũkothaa kwĩtha twĩ on the receiving end, nũndũ biashara sitũ syoywa, kana andũ maitũ maũmĩw'a, nĩtwĩthaa twĩ vathũku. Kwoou twĩkũlya silikalĩ, twenda ũneena na silikalĩ direct nĩ kana mongeleele security ĩvindanĩ yĩĩ ya masikũkũ. Na andũ taitũ, o naitũ andũ, naitũ twĩ o na wĩa wa ũthũkũma. Nĩtwaĩle ũsisya ethĩwa nĩtwoona mũndũ wĩ na ũndũ, tũkaripoti vala ve silikalĩ mĩtũkĩ nĩ kana ĩkosa hatua. Tũikalekelye silikalĩ yĩ yoka, andũ malike kũũ, twĩsĩ kana silikalĩ ndĩvika kĩla vandũ vonthe. Kwoou ta andũ twĩna responsibility ya ũmanya ũndũ kũendee, na etha ve mũndũ mũthũku ũshuku, umya report kwa silikalĩ nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩyosa hatua. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Nĩ mũvea mũndũ Daniel Mwongela kwa ngewa ĩsu. Tũendee nĩ kana ngwatanĩo ya athũkũmi ma ũkui wa kĩw'ũnĩ nĩmakũlya silikalĩ kũkwata mbau athũkũmi ala matanamba kũandĩkwa nthĩ yonthe myanyanĩ ya ũthũkũmi ũũ, ĩndĩ nĩmakwamĩte kumana na mathĩna ma ilovia sya ũtambũka. Vakuvĩ Akenya 4,500 nĩmakwatĩte mawĩa ma ũkui wa kĩw'ũnĩ wa meli, vala amwe moo matanamba kũvikĩĩa kwambĩĩa mawĩa asu. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Aineena na andĩki ma maũvoo vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũũngamĩi mũnene wa ngwatanĩo ĩsu Stephen Owaki nĩwaelesya kana mũndũ ũmwe kwĩthĩwa na savalĩ ya ũkanganĩ no mũvaka akeethĩwa na kĩmanza kya silingi 150,000, vala waelesya kana aingĩ moo nĩmathĩnĩkaa kwĩmanza na angĩ kũlea kwĩkwata na kũlea kũthũkũma mawĩa ma ũkanganĩ. Tunaomba serikali ipeane msaada kwa mabaharia. Ipeane msaada kwa mabaharia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Sisi wengine tumekuwa tumemaliza miaka 5, miaka 6, hatujaenda kazini. Lakini wakati unapochukuliwa kwenda kazini, kuna gharama yenye yatakikana ugharimike, sio? Kufanya medical, kuhalalisha vyeti, kutafuta visa, kufanya mambo yote. Na imekuwa ngumu. Owaki nĩwaumbũla kana ikundi ya andũ ala moosetwe mwainĩ wa thanthatũ nĩmaemiwe nĩ savalĩ nĩ kumana na mawũmũ, ayumya wĩtano kwĩ selikalĩ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩĩla katĩ. Kuna watu wamechukuliwa kazini kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu, si ni kweli? Na mpaka saa hii hawajaenda melini kwa sababu hawana pesa ya kushughulikia hizo vitu zote. Kwa nchi zingine ambao zinathamini ubaharia, hiyo ni kitu serikali inaingilia mara moja, pesa zinapatikana na kila kitu inafanywa kwa wiki 2 au wiki 3, mmemaliza hiyo maneno. Si ni kweli? O na ũu wĩ vo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu Joseph Kaemba nĩwaelesye kana mũvango ũũ wakwatwa mbau nĩ selikalĩ nesa ũkavikĩĩa kũkĩlya ũkwati wa ũkanganĩ na kwaĩlya ũkwati wa kaunti sya kĩsũanĩ o vamwe na kũendeea kũvingũa myanya ya mawĩa kwĩ amũika na ala makũtetheka nĩ kũkwata ilovia nzeo. Langu mimi ni kumwambia rais wetu Mheshimiwa Bwana Ruto asikubali, asikubali hata kidogo mtu yoyote ama watu wowote kuvuruga hii sekta. Manake itamharibia ajenda zake ya mwelekeo wa mipangilio yake. Pili, mimi ningependa kumwambia rais kwamba hii sekta mipangilio yake ni local na international. Zile conventions zilizoko hapo ndani nyingi ni za international. Hii sekta ni kwamba walioianza kule walijua umuhimu wa maunion. Hakuna mahali duniani union ya ubaharia inatengwa mbele ya serikali. O na ũu wĩ vo, amũika ala maandĩkiwe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ nĩmaelesya mawũmũ ala methĩĩtwe maimekũmbĩla vala maumya wĩtano kwĩ selikalĩ ĩvikĩĩe kũmakwata mbau nĩ kana mavikĩĩe kwĩyũkĩlya na kwaĩlya sekita ĩsu kwa kĩlungu kĩnene. I've obtained a diploma from Utalii College, and now I'm here working as a hotelier in Kenya, here in Mombasa. Currently, I'm employed by the MSC, and I'm looking forward to join them, to become part of them, and to become one family. The type of salary that I'm going to be getting and the experience in the ship and the work that I've been assigned to, it's a great honor, and I know it's going to be an amazing experience. And tukiingia upande wa mahitaji yenye mtu anafaa kuwa nayo wakati hii shughuli nzima inapoendelea, tunahitajika tukuwe na pesa. So tulikuwa tunaomba kama serikali itaingia zaidi kushughulikia hili swala, kwa sababu watu wengi wamepata hizi nafasi, wamechaguliwa kwenda kazi, lakini financially inawaleta chini, wengine wanakosa mpaka kwenda. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ũla ũnaĩ minista wa ũsese Eugene Wamalwa na ũla nĩ katĩ wa atongoi ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩwaendeea na ũtũla mũtĩ ũtongoi wa silikalĩ ya Ruto, aiweta kana ũineethĩwa na wĩananu nthĩnĩ wa ũnengani wa myanya kĩvathũkany'o ya silikalĩ, vala wakũlya nzama ya mawakili va Kenya, LSK, kũamũka na kũkũlya makũlyo ala maĩlĩte na kũtwaa vata ũsu kotinĩ. So, classroom of 52, 13 each. How many are those? There are 26, isn't it? 26 out of 52, what percentage is that? It's 50%. Then you leave the rest to share the remaining packet. There are those who are going to miss, and I know quite a number missed, but the Law Society spoke for them, and they said, "This is a country of many communities. In seeking our unity in our diversity, we must be fair that we cannot give half of our civil service opportunities to two communities and leave the rest." And you cannot have some leaders in that government actually going to boast about it to their communities that, "Look what we have brought you, and we have more coming," when the rest are not getting anything. It's like adding insult to injury. And we want the Law Society of Kenya to continue speaking against such ills and fighting for a more inclusive Kenya, a more just Kenya, a more equitable Kenya, where no one is discriminated against and all Kenyans are able to enjoy the full protection of the law. And that is what, when we are talking about the rule of law, we should really practice it, not just preach it and not practice it. Nthĩnĩ wa mũtongoi mathaũnĩ kana timu wa Brazil nũkuthũiwe mathaũnĩ ma kũsindanĩa kĩkombe kya World Cup nĩ timu wa nthĩ ya Croatia kwa kũkimwa mbao 4 kwa 2 kwĩsĩla mĩkwayũ ya penalty. Ĩtina wa timu ii ilĩ kũemanwa kwa mbao 1 kwa 1 ndatĩka ya 120 sya kũthaũka kavindanĩ kau, nayo Netherlands nĩ yĩnũkisw'e nĩ Argentina, vala matandĩkiwe mbao 4 kwa 3 kwĩsĩla penalty ĩtina wa kũemanwa kwa mbao 2 kwa 2 ndatĩkanĩ ya 120, na vala yu Croatia ĩkwĩthĩwa yĩkomana na Argentina nthĩnĩ wa semi-finals sya kĩkombe kĩĩ. Mathaũ ala maendee nthĩ ya Qatar, mathaũ ma quarter finals ma ũmũnthĩ nĩ katĩ wa Morocco na Portugal mwendonĩ wa saa 12 sya ĩ ya mawĩoo, nayo England na France methaũka mwendonĩ wa saa 4 sya wĩoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa watambania naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Ngĩũtũngĩa mũvea mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela kĩsese kyaku kya Mũtongoi TV. Vau nĩvo ngũkũnĩa nzũma nthĩ, ĩndĩ mwendonĩ wa saa 1:30 wĩthĩwa ũikomana nake Erastus Nzomo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Endee na kũnengelelya maũvoo ala maendee na ũkĩtĩka ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba na nthĩ yonthe kwa vamwe. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwenda ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila siatĩĩe nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Tinda nesa.